Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Dimans le 8 Novanm. Annou war bann gran tit pour konmanse. Sesel i zwenn avek larestan pei Commonwealth pour mark Remembrance Sunday ozordi an memwar bann dimoun ki'n perdi zot lavi dan diferan lager e konfli. Lekol Olivier Maradin i non lekol ki Legliz Katolik i ekspekte konstri apartir lannen prosenn lo Ile Aurore. Bann operater bato pou kapab rekonmans anmenn viziter lo zil Curieuse apartir Lendi, sa apre 7 mwan ki sa zil ti'n fermen. Zournalis CNN Richard Quest ki isi pour filme son progranm televizyon i dir ki gouvernman Sesel napa swa me pour met pei an det dan sa moman COVID-19. Nou war bann nouvel an detay aprezan. Sesel i zwenn avek larestan pei Commonwealth pour mark Remembrance Sunday ozordi. Sa i normalman dezyenm Dimans dan mwan Novanm. Parey tradisyon, en servis spesyal ti organize kot Katedral Sen Pol bomaten pour mazin e onor tou bann ki'n sakrifye zot lavi dan diferan lager e konfli, e non pa zis sa ki'n partisip dan Premye Lager Mondyal. Lanmes ti prezide par Reveran Daniel Calais. Wavel Ramkalawan, son madanm Linda e Vis Prezidan Ahmed Afif ti parmi bann ki ti asiste sa servis. Ti osi annan en pti group ex-servicemen ki ti la dan zot meday, senbol sakrifis ki zot in fer pour asir lape, lazistis e stabilite dan lemonn. Dan son sermon, Reveran Daniel Calais in dir ki sa bann veteran lager i reste en model e lenspirasyon pour popilasyon. We honor and pay our respect to all who fought and lost their lives for the cause of freedom, justice, truth, and equal opportunity for all. We share the values you stood for, and we continue to pray for you and your families. And the church stand for the values that you fought for. We are inspired by your heroic action, and in this troubled world, you are an inspiration for us. And what you did, what you stood for, reminds us that we have to do the same. We stand strong with God to continuously fight and defend freedom, justice, and equality for all. E parey tradisyon pour sa lazournen Remembrance Sunday oubyen lazournen Larmistis, seremoni depoz kouronn fler in fer kot Senotaf Simityer Mont Fleuri. Sa seremoni i zisteman organize an memwar bann Seselwa ki ti donn zot lavi pour ede met lafen avek Lager Mondyal. Pour mark lazournen Larmistis, Sesel i zwenn lezot pei Commonwealth pour komemor kouraz bann zonm Seselwa ki ti al pran par dan Lager Mondyal 1939 a 1945. Sa seremoni depoz kouronn oubyen popi kot Senotaf i enn tradisyonnel ki fer toulezan. Le 11 Novanm 1918 i osi sa dat ki Lalmanny ek bann alye sa lepok ti siny en lagreman pour met en lafen avek lager. This historic event happened just over a century ago, at exactly 1100 hours on the 11th November 1918, when the Allied nations and the Germans signed the agreement at Courpière, France, to end the World War One. In spite of its isolation and small population, which was just over 22,000 at the time, Seychelles sent troops to the great battle, as a result which the lives of 347 young men were lost. Therefore, we avail on this occasion, on Remembrance Sunday, to honor Seychelles war victims who gave their lives to protect that of others in the two world wars. Fonseka i dir ki sa letan, bann zonm dan liniform pa ti mazin nanryen lot ki zot pei. Pour rann omaz a bann Seselwa ki ti form parti sa delegasyon ki ti al dan lager Premye e Dezyenm Ger Mondyal, bann envite ti depoz kouronn popi kot Senotaf, landrwa kot non bann endividi in angrave. Premye kouronn fler ti depoze par Prezidan Wavel Ramkalawan, swivi par Vis Prezidan e lezot envite. Minis responsab pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki ti pe osi koz dan kapasite responsab lasosyasyon bann ex-servicemen, in dir ki zot bezwen revwar serten keksoz. Bann ex-servicemen, kantite pe vyeyi en tigit. So, la nou bezwen vreman revwar. I annan bann zenerasyon pli zenn ki, parey mon garson menm, pe serve. Me osi, isi osi nou annan lakominote SPDF ki mon krwar in apepre ler ki nou kapab join ansanm, reform en group ansanm. Nou lasosyasyon i en pti pe diferan lo nou konstitisyon, which is for British Armed Forces. Me mon krwar dan sa lespri la, ti a bon gete ki mannyer nou kapab extend that, akoz tou dimoun pe aze a se moman. E lespri ex-serviceman, i nenport larme ou'n servi, sa lespri i parey. Nou kapab koz ek menm nou avanser, nou ennmi dan larme, e ou pou war prizonnyen koz ansanm, bann zafer koumsa, ou konpran mwan? So, lamitye i la, ek sa lespri ex-serviceman. Akoz nou pa zis vin ansanm pour Remembrance Day, nou annan en kantite values ki nou swiv. Nou swiv dan nou lavi prive, dan nou lavi sosyal, nou swiv serten values ki nou'n ganny montre dan konman ex-serviceman. So, i enportan ki nou retenir sa bann values atraver nou lasosyasyon. Msye Fonseka i dir ki tradisyonnelman, i annan en kantite Seselwa dezyenm e trwazyenm zenerasyon ki pe travay dan lafors dan pei deor. Minis Fonseka i dir ki zot bezwen etabli byen sa kontak avek sa bann dimoun. Pour sa seremoni ki'n fer ozordi, i pa bokou bann ex-servicemen ki'n asiste servis. Sa se akoz bokou in ariv lo laz. Kwa ki pe ganny fer pour soutenir sa bann ex-servicemen? Toultan mon ti run en poppy ball. E sa ti en fason ki nou raise larzan e nou ed zot dan serten sitiasyon. Apre, nou still a member of the Royal Commonwealth Ex-Servicemen's League, which is a Commonwealth Association of Ex-Servicemen. Nou en member parti ladan. E nou ganny serten lasistans, nou renovasyon Turbo Club in ganny peye par Britanik, dan Royal Commonwealth Ex-Servicemen's League, par egzanp. So, i annan serten, parey problenm medikal, ki si i annan serten ka, nou kapab fer en case pour ganny lasistans from the, sorti kot sa lig, Commonwealth League for Ex-Servicemen. E tou le 3 an, nou annan en gran meeting ki nou zwenn tou bann Commonwealth countries pour koz lo bann problenm ex-servicemen. Luckily, nou bezwen konsyan ki nou Seselwa isi, nou en pti pe pli fit ki serten dimoun, parey Burma, i annan en kantite ex-servicemen ki vreman dan bann sitiasyon deplorab. So, nou ed zot osi. Nou ed zot. So, nou ed tou dimoun, an realite. Sa menm mon dir, sa lespri ex-servicemen napa boundaries, napa barrier. Nou respekte tou zafer, e kot nou kapab asiste, nou asiste. Me selman ozordi, mesaz ki mon dir zot, sa bann ex-servicemen ozordi, i anvi zis ou mazin, pran sa moman pour mazin zot. Apre seremoni ki'n fer kot Cenotaph ozordi, i napa okenn aktivite kot Klib Tobruk parey labitid. Olivier Magadan i non en lekol ki Legliz Katolik pe al konstri byento. Se kongregasyon bann pret spiriten an kolaborasyon avek bann laik profesyonnel ki pou responsab sa lekol. Sa proze pou kout anviron 75 milyon roupi e i pou ouver pour tou etidyan diferan larelizyon. Lekol Olivier Magadan pou konstri lo Ile Aurore, ki en later konble dan bout zil Perseverance, pou al lo Anse Etoile. Sa morso later i apepre 1 ektar. Se kongregasyon bann pret spiriten isi ki par deryer sa proze pour kontribye dan devlopman ledikasyon Sesel. Bann asosye spiriten oubyen bann laik spiriten, nou priy isi a Plaisance tou le lendi, nou fer lapriyer e bann refleksyon. E se la bann laik, zot i dir, mon per, annou konmans en lekol katolik. Apre, nou form sa group. E la kestyon maintenant, proze i evolye, i maintenant en proze de tout legliz aux Seychelles. Etid i pou, donk, bokou de branch, bokou de disiplin. Me nou, nou oule osi ki nou bann zanfan isi Sesel, zot konmans etidye lafilozofi pour ouver zot lespri. Parski en zanfan ki fer letid filozofik, i annan en ouvertir mantal. I annan 3 an depi ki kongregasyon Spiriten ansanm avek bann laik parey Dokter Girard Adonis pe travay lo sa proze. Mon ti ganny aprose par Per Pierre e osi annan lezot mon bann koleg osi ki'n zwenn komite apre. Kot so far mon pou dir nou'n fer pa mal travay, malgre petet i annan ki kapab dir, be 3 an i en pti pe long. Sa proze li menm i en proze ki ase gran, mon pou dir. Akoz nou anvizaze konmans depi ptit anfans, e menm si posib nou pe get dan posibilite ofer servis daycare, e toudilon ziska nivo A-level. Apre osi, nou anvizaze ofer osi sa ki nou apel sa adult learning education. Me sa i pou vin apre ki ler nou'n fini etabli tou keksoz. Menm si sa lekol pou ganny zere par Legliz Katolik, lekol Olivier Maradan pou ouver pour tou dimoun malgre zot diferans relizye. I ekspekte pran anviron 1500 etidyan. Si ou get lekol katolik mondyalman, i ouver avek nenport ki etidyan. Me selman i annan bann prensip ki sa bann etidyan ou bezwen swiv, e si sa paran i dakor pour swiv sa bann prensip, so you are welcome. Plan pour lekol Olivier Maradan in fini ganny aprouve. Pou annan trwa batiman prensipal, ki enn pour daycare, lakres e primer, lot pour segonder, e apre i annan batiman pour ladministrasyon. I pou osi annan landrwa rekreasyonnel ki enkli en multipurpose court, e par lao pou annan en lasal kot pou kapab fer bann prozeksyon film ki kapab osi ganny servi pour konferans. Pou osi annan en lasapel. Manager sa proze, Gérard Pragasen, i dir ki akoz pandemi COVID-19, kou konstriksyon in ogmante. Ler nou ti pou konmanse, nou ti dir apepre 55 milyon. Me la, nou pe dir apepre 75 milyon. Mon pe dir an roupi, en. E kot zot ekspekte pour ganny sa finansman? De fason ki nou anvi fer li, si annan bann local investors, nou pou ankouraze ki zot invest, e byen gran parti i bezwen sorti overseas. I annan bann labank ki nou pe ganny kontak avek, e i annan bann labank lokal osi ki zot in montre lentere. Savedir si nou ganny tou larzan lokal, i pou pli fasil. Ki reste nou la, ki sa, nou bezwen ganny sa QS pour donn nou en definite cost. Nou, nou'n met li roughly apepre 75, me selman labank i bezwen war sa ki sa QS i dir, konbyen pou arive, pour li kapab donn nou sa loan. Legliz Katolik in ganny sa morso later apre negosyasyon avek gouvernman pour fer en lesanz teren. Nou pou donn gouvernman, Minister Ledikasyon, pour fer en lekol La Rosière. Zot, zot pou donn nou sa propriyete Ile Aurore pour nou kapab fer nou proze. I pa pou en kestyon gouvernman pe donn nou sa, oubyen pe donn en lease. I parey nenport ki exchange, nou pe fer nou proze laba, zot, zot pe al fer zot lekol La Rosière. Sa later ki nou pe donnen la, in ganny evalye de fwa plis ki value sa site. Prezan, ki nou, nou pe fer, nou bezwen al negosye avek Minister Finans pour regarde ki mannyer zot a ed nou, sa diferans value la, ki mannyer zot kapab ed nou, par egzanp, si kapab donn nou konsesyon lo bann materyo ki nou sorti. Msye Pragasen i dir ki si tou keksoz i mars byen, konstriksyon lekol i sipoze konmanse 2021 e apre anviron 2 an konstriksyon, lekol Olivier Maradan pou kapab ouver son laport an 2023. Apartir demen, bann operater bato pou kapab rekonmans anmenn touris vizit Zil Curieuse, sa apre 7 mwan ki sa park maren nasyonal ti'n fermen. Sa semenn, lotorite park nasyonal ti ofisyelman reouver sa landrwa pour bann viziter avek bann nouvo lenfrastriktir. Bann zoli roz diferan laform i enn bann premye latraksyon ki touris i war ler zot pe koste Zil Curieuse, en landrwa spesyal kot torti i lib pour enterakte avek viziter. Sa i enn bann mervey ki dimoun i kapab eksperyanse lo sa zil. Pandan sa dernyen 7 mwan, in napa okenn aktivite touristik lo Zil Curieuse. Resaman, Lotorite Park Nasyonal ti pran desizyon pour reouver Zil Curieuse pour bann aktivite touristik apre plizyer demann ki zot in gannyen avek bann operater bato ki anmenn touris dan sa landrwa. Dan en seremoni, sa lotorite ti ofisyelman reouver sa park maren nasyonal e se manm Lasanble Nasyonal pour parti LDS, Wavel Woodcock, e manm Lasanble Nasyonal pour parti US, Churchill Gill, ki ti devwal plak komemoratif. Sa ti dan prezans Tyermenn Lasosyasyon Lospitalite ek Tourizm, Sybil Cardon, e bann travayer Lotorite Park Nasyonal. Par kont, bann operater bato ki pou benefisye plis avek sa proze, zot, zot pa ti la akoz en mank kominikasyon. Dan son ladres, Sef Egzekitif Lotorite Park Nasyonal, Selby Remy, ti dir ki zot annan plan pour enkli lezot servis pour benefisye lezot dimoun ki fer biznis. Nou annan bann proze ki nou le involve bann kominote lokal. Par egzanp, lot kote, ler nou pou devlop li, se rod fason ki fer bann artizan antre lo zil pour zot kapab ganny en lavi isi ki ye. So, nou annan bann proze koumsa, nou anvi travay pli pres avek bann boat operators pour nou tou benefisye alafen avek sa resours ki Curieuse i donn nou. En keksoz ki mon a touse, electronic payment, nou ti'n dir nou pe lans li. I preski pare. Sel ti issue se akoz nou'n upgrade system, nou'n vwar pour dir ler peyman i pase, i annan en ti glitch. Me osi zot ti'n demann POS machine, sa nou'n fini met an plas. So, deswit la ou kapab, si ou pou aste ou tiket, dan plas vin ek larzan lo zil, ou kapab zis servi ou kart isi Curieuse pour ganny ou tiket. 3 mwan pase, Lotorite Park Nasyonal ti rankontre bann operater bato e enform zot lo bann mezir lasante e travay renovasyon ki zot ti pe fer dan de landrwa lo sa zil, Bel Arrêt e Anse Josée. Sa lotorite ti osi anonse ki zot pou fer monte fre ki bann bato i peye letan ki zot antre dan park maren oubyen landing fee. E bann operater bato ti en pe mekontan avek sa propozisyon akoz zot ti fer resorti ki bann fasilite pa ti lo standar. Me la ki bann fasilite in amelyore, i reste pour vwar si zot pou rekonsider sa propozisyon. Menm si pa tou lenfrastriktir ki'n pare pour lemoman, i annan en landrwa ki'n pare Bel Arrêt pour dimoun fer barbecue e lezot i ekspekte konplete byento. Demann from lendistri touris ki zot pe dir nou zot ti a voudre kapab servi zil. So, dan sa bann prosen zour ki la, nou pou'n fini met tou keksoz an ord. Me selman la, keksoz i ase prop, napa danze pour touris lo zil. So, zot kapab vini pour servi zil pour lemoman avek zot kliyan. Msye Remy i dir ki zot osi annan plan konstri en kafe lo sa zil pour atir en pe plis kliyan. Zournalis CNN Richard Quest in dir avek SBC ki gouvernman Sesel napa swa, me pou met pei an det pour zer sitiasyon ekonomik. Richard Quest ti isi resaman pour film en lot parti lo Sesel pour son progranm World of Wonder. It all begins with the humble penny. Richard Quest, tre koni lo CNN pour son progranm Quest Means Business ek World of Wonder, i de retour Sesel pour zisteman filme son progranm World of Wonder, kot in osi annan en antretyen avek Prezidan Wavel Ramkalawan. I ti'n deza isi oparavan pour filme en parti World of Wonder pandan en moman diferan an term politik. It's pretty mind-blowing that this is the first time in four decades. In fact, this is the first time since independence there's been a peaceful transfer of power to an opposition party that not just won, but landslide, blew it out the court. Mitch McConnell in the US, the Senate Majority Leader, said recently about the Supreme Court, "Elections have consequences." And I think what the Seychellois is going to realise is that elections have consequences. That you have got a government now with a thumping big majority, a veto-proof majority, if you like, a supermajority, and they are going to be able to get through their agenda. Two things to watch out for. First, arrogance of power. When you have somebody that, oh, not, so the president, not just the president, the party, with the party. When you have a party that has grip on power, do they forget where they've come from? Do they forget what it's really all about? And that's very easy to do. Certainly in the first year or two, where what you constantly say is, "We've got a mandate. We've got a mandate. The public elected us. The public wanted us." So I think what's essential here, essential, is a strong opposition, which you haven't got at the moment. In fact, the opposition may well collapse all around itself. But a strong opposition that can keep a government with a supermajority in check. Quest in dir ki avek COVID-19 ek rediksyon signifikan dan tourizm, gouvernman napa swa me pou met pei an det. The country's in economic trouble. Simple as that. They can borrow and take debt to GDP over 100%, which they will do. But that is merely saddling the next generation. They don't have a choice. What would you do if you were Wavel Ramkalawan? Oh, exactly what he's doing in terms of you've got to keep it going. Quest, ki'n deklare piblikman ki en omoseksyel, in dir ki dan son antretyen avek Prezidan Ramkalawan, in adres size lo egalite bann LGBT Sesel. E konman en sirvivan COVID-19, in dir ki gouvernman i merit donn priyorite servis lasante ki ava kapab zer sitiasyon si annan en gran logmantasyon dan ka COVID-19 isi. Par kont, in dir ki bann mezir isi i vreman strik. There's still the essence of the island. But this is one of the strictest places I've been to in terms of ordinary out of lockdown. When we were in lockdown in New York, people are wearing masks, people are staying at home. Now, just about 90% of people, I say, on the streets of New York are wearing masks. But things are back to normal. Here, every shop, every restaurant, every office, you go in, you write down your details, you do a temperature check, you sanitize your hands. This is much stricter than anywhere else I've seen. And I can see that for good reason. There are strong reasons for why a small island nation needs to have such precautions, because I know there's been no community-to-community spread here, but if there were, the potential for disaster and calamity is huge, that would completely overwhelm the health service. Antretyen Richard Quest avek Prezidan Wavel Ramkalawan i ekspekte pase lo CNN semenn prosenn. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal i ekspekte repran son bann sesyon demen. I sipoze annan kat sesyon ki pou konmanse apartir 10 er bomaten, me trwa ladan pou an prive e enn ki pou an piblik i ekspekte konmanse apartir 1 er apremidi. Sa pou an direk lo SBC 3 lo televizyon.